hästi on seal mehed vahel ja kas kombineerivad seal ja Valner tõrjub. Ja hea võimalus. Hästi käe vahele seal ja Tjapkin, aga eksib. Väga hea vahelt lõige. Hästi, hea löök, aga hea võimalus. Sündmuste keskel ja kas läheb ise löögil, läheb vasakuga ja mööda. Aga nüüd Daniil Ratnikovi sööt leiab Aleksander Dubõkini ja Sillamäe Kalev läheb seda kohtumist juhtima 1-0. Kohtumise lõpuni jäänud siis veel 7,5 minutit ning Dubõkin hästi siin kokku mängima, Soltsev ei jõua, aga ja kohtunik näeb viga. Esmapilgul ei tundunud, Aleksei Savitski on aga rikkunud määruseid, vaatame siin korduses. Samas mängis esimesena palli. Võidakse puutuda ka mängijat esimesena. Hetkel on aga tõsiasi see, et Sillamäe Kalev läheb Daniil Ratnikovi penaltist juhtima seda mängu 2-0. Oli see penalt õige või vale, seda teab hetkel inimesed, kes istusid õiges kohas või Moshonkov ise kindlasti oli olukorrale väga lähedal, nii et usaldame hetkel kohtuniku ja 2-0 Sillamäe seda mängu juhtimas. Järgmised korrad ikkagi veel paremini vilistada ja aga ja värav! Tallinna Kalev 1-2 mängus tagasi. Patrick Peinar on värav autor. Veidi üle 3 minuti jääb kohtumise lõpuni, nii et Tallinn tuli tagasi mängu. Jaa, nad on siin otsinud oma seda võimalust ikka pidevalt ja on loonud häid momente siin praegu. On päris hästi mänginud, tuleb öelda.